Presyo kan pirang basic necessities posibleng maglangkaw and kasong tugutan kan DTI anhurot kan mga manufacturer na umento sa mga pangenot na barakalon. Ang detalye aramon sa report ni Chris Novello. Ninhuli ka na langkaw na cost of production as in raw materials. Treseng mga manufacturer nin basic necessities ang may pending na increase request ngunyan sa Department of Trade and Industry o DTI. Kabali sa mga produktong inian sardinas, evaporated milk, powdered milk kape asin iba pa. Ang hinihingi po nilang range ng increases nasa from 10 centavos hanggang 7 pesos or 150 hanggang 975 po sa non-food. Ante subot na maaprubahan ang mga pending na price increase sa basic necessities, may mekanismo subot ang DTI nga na maberipikar asin kung may balidong rason sa hinahagad na aumento sa presyo. Ito pong mga dahilan, vine-verify din yan ng DTI. Hindi po namin basta tinatanggap yung bigay sa atin na information ng manufacturers. Meron po tayong sariling mekanismo para ma-verify natin yan. Posibleng mabago man subutan suggested retail price o SRP kan mga pangenot na mga barakalon. Para sa konsumidor na si Salvador, dugang napasakit subutin sa inda alagad na pipilitan man giraray na magbakalin hulita kaipuhan. Pinipilit na lang namin kayanin kasi kailangan araw-araw, pang-araw-araw. Kaya napipilitan na lang. Sa ngunyan, regular man ang pigigibong price monitoring kan DTI sa mga pangenot na barakalon, nganing masyerto na mayonin mananamantala. Kay Ban si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.